Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Oh. Ta, pa, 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 pu, pa. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ja. Kiisami maaniiqqippunga. Tada! Kingullermik killortikkiartupallakkama. Ja. Taanna qaana, kipiliivilluta. Uangalu. Amigaatigiusallutik nipaalaarluni. Kaj Ole marloriarpugut. Ukulele imaallaat ilinnialaarpara. Oo. Nuann. Uuma Kajuna sungiusalaarsimasua. Ja. Ilinni ilikkarsimagaa taanna nammineerluni sungiusarsimagamiuk tamaat ilikkarlugu. Oo. Tassa aperigaminga Inuk ilinniartilaalaarsinnaavinga annikitsuaqqamik. Taava ilinniartilaarakku taama nammineq sungiusaqqilaarsimalluni. Pikkorik. Kisianni tassa ullumikkut aamma Kaju aamma takusaqarfigilaartussavarput. Tassa Kaju aneerusunnikuugami. Ima massakkut apuaannikooriarmat pinnguartarfiit assigiinngitsut aamma atorneqarsinnaanngorlutik. Yay. Taamaammat Kaju ullumikkut takussavarput pinnguartarfimmi. Yay. Taama alianaalaartussaavugut titartakkami isiginnaalaarluta. Tassa, qanormaa ateqarpat? Giitikkut. Giitikkut? Gitte og Karsten. Giitikkut Karstenilu uffami. Tassa puigoriaraluarpakka qanoq ateqarnersoq. Uku biilaat. Ja. Sunaana. Isumaqarlunga isinga biilerit. Nå. Isipeersinnaava? Taava. Nå. Oh, nok, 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 ana, ana, ana. Aajuna. Nå, una aamma kullora ima katatissinnaannginnga. Qanoq? Ana ila. Kulloraana. Taava tigugukku. Aa! Ana uaniippoq, uaniippoq. Taamaassuaq. Oh. Aa, ana, ana. Oh. Oh. Angakkuartarpit? Suu. Oh, inuk angakkuartarpoq. Sumariama, maali siutaata, tunuani taava toqqorlu. Oh. Tassa taanna Kaju ilinniartinnikuugaanga taamatut. Oh. Suu. Kaju angakkuartarpa? Kaju aamma angakkualaartarpoq ima. Nammineroq ima mikisuaraalluni nuannarisaat angakkuartartut. Wow. Sunaaffa? Taava ilinniarnikuuvoq taava angakkuarfigaminga. Uimal qaa ilinniartinnga. Taava oqarpoq, aallaqqaammut oqaraluarpoq, kullu kataqinuat arlaanni. Taava kullu qanngorujoorlugu. Oh. Taamami. Taava qujanartumik ilinniartippaanga. Qujanartumik kullora suli katanngilara. Yay! Uu, inukkut Kajukkullu aasiit. Nå, massakkut Kaju isiginnaalaarallartigu pinnguartarfimmiittoq. Qaa? Ila. Immaqa alianaalaarpugut aamma Kaju. Ja. Immaqa meerarpassuit aamma aneeqattaarput silami pinnguartarfinni. Uanga qaammaqa meeraallunga Kangerlussuarmi. Mittarfittaani ilaa silataani pinnguartarfeqarami. Taava tassani kakkannialaarlunga, taraajalaarlunga ima qalloqattaarama arpasaqattaarlunga pissittarlunga. Ima qassinik ukiut immaqa qulit missaanni, naa, immaqa arfineq-pingasut missaanni ukioqarlunga. Taamatut pissoruttorlunga tigusassara tigunngitsoorakku. Taava siumut kappullunga. Kisianni qujanartumik anninngilanga, sioqqaniikkamma ilaa. Kakkanniaruttorlutit. Takunikuullunga allat meeraqatikka imaalaarlunga uanga maani ima pitsaanerpaavunga takutinniarpunga. Kisianni tassa ilaanni taamaalisoorsinnaasarpunga ilaa. Uanga eqqaamavara meeraallunga. Tassa mittarfimmi, Kangerlussuup mittarfiata silataani pinnguartarfik. Aamma maani Nuummi pinnguartarfeqarnikuuvoq utaqqisarfimmi. Taava meeqqanik kammattaartortarlunga imaaliallaannaq meeraqatikkalu kammagiilersinnaasarluta. Nuannersoq. Meeqqanalu isakka kammagilertarlugit. Wow. Ilai eqqaamanngilakka. Kisianni eqqaamavara kammagersuartarlugit. Timmisartoq utaqqinerani. Sisoortarfeqarnikuummat? Ja. Nuummi. Ja, Nuup mittarfiani ilaa. Nipitulaartoq. Hov. Nulunumma annernalaartarpa? Ja, imaattoq saviminiugami. Ja. Qillertoq. Sisorarluni nuannersoq aamma. Ja, sisoqattaarluni. Sisorarluni ilias. Allarluinnarpoq. Ja. Kisianni aamma massakkut tassa Giitikkut Carstenilu takusaqarfigilaartussaavagut. Yay! Sunamita paasiniassavat? Ila. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giitu, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarlugu. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Uppimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Passiammat Kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi tanga. Ilumut. Asasannguakka isiginnaartut. Carstenip Giitillu allagarsiiviannut tikilluaritsi. Sunaluunniit apeqqut akineqartarpoq. Suna tamaavimmi? Aap, suna tamaat, sunaluunniit, ilaa. Naa, allakkanik atsisarpoq Mustinnguaq, Mustiiserit. Ai, ajuku allagarsiasasi. Ingerlaqqittoorpunga. Musti, sunaana ulapput? Ernerma nukarliup kigutinik katakkamiuk. Akitsillu taanna ilillugu. Tigoriarlugu 5 kronimik ilisinissaarpugut igorakku. Itinnginnerani isumaginiariga. Tandfee taakani pasissinivaniassammat. Taavami, illit isumasussaagakku, Musti. Naamik, tandfeeqanngilluinnarpoq. Inersimasunut meeqqanut uppertitsisartut. Aa, Tandfee ilumoortuupput, Musti. Anaanaga oqarnikuuvoq. Ja, uangattaaq anaanaga oqarpoq. Taava aamma juulli inuk upperasi. Aappi soorunami. Aa, nå, ajunngilarmi. Taava ingerlaqqittariaqarpunga. Ai. Kisianni Musti, aliortukkat upperinngilagut. Naa, aammami ilumuunngillat. Ja. Ilumummi inersimasut pikkunaallaraangamik. Upperisaqanngisaannartut. Nå, maskiina atuartartoq ikiinnarpara. Ila, soorlu oqaraangama assakka asassimallugit upperineqanngisaannarpunga. Inersimasut pikkunaallaraangamik. Så, aajuna apeqqutigineqartoq. Hej, Carsten Gittelu. Paaserusuppara alfeqarnersoq. Alfi. Atagu. Gitte, illit nalunngiliuk? Naamik, imaattoq, alfit suugamik. Tassa ima, uanga aamma naluara. Taamaappammi suunersut paasiniaqqaarallartigit. Uanga alfit suunersut nalunngilakka. Ja, alfeq inuarallia tassaavoq qujajuaannartoq, perorsarsereeraangami kuutsitsiuaannartoq, nissaanngisaannarluni qarleqartuaannartoq. Tassa naalakkumaallaarsuaq. Ja, sunaagami naalakkumaaraq? Aa, tassa alfivissuaq soorlu ooppi pikkunaatsupilussuaq unneqarniakkujuinnavissoq alfivissuaq tassa eqiagisara. Aa, prinsi. Hej. Gitte, aamma illit alfit naalakkumaarasuupperinngiliuk? Aa, ila. Gitte, qanoq iliulerpugut? Puski aperiartulerparput. Aap. Upperisarniarsinga. Naalakkumaarakasi. Voilà! Aap, takussavarsi. Alfeq tikkortunik kisiuteqarpoq, nasaaraqarpoq, tikkortunillu kamippaaqarluni suloqarputtaaq. Uu, taava tingisinnaappat? Suu, tingisinnaapput ersigunnaartarlutillu. Ersinngitsut, qaa iluamik, taavami ilumoornersut paasineqarsinnaanngilaq. Aap. Aap, qanormi ilillutit paasissagatsigu ilumoornersut? Uanga upperivara ilumoortut. Takusaqarnikuuvungami. Steffimiillunga uisoqarneriinnakkut takusaqallatsiarnikuuvunga. Qularinngilluinnarparali alfiusoq. Qularinngilluinnarlu? Aap, qularinngilluinnarlugu. Gitte, qaagit, Steffi ornitsigu. Aap, takuniassavarput taakani alfeqarnersoq. Aap. Ilumoorpunga. Alferuna takuinga. Qularinngilluinnaqqissaarpara. Ai, imatut isikkoqarpoq. Hallo, Steffi. Steffi. Illit alfeqarnersoq nalunngiliuk? Alfit. Aap. Aap, taakku mikisuaqqat inngigissunik siutillit, sulullit. Nå, naamik, ilumuunngillat. Juullip inoqarpoq, tandfeeqarpoq, kisianni alfeqanngilaq. Sunaana? Uangaanngilaq. Immaqa uffa alfeq? Naa! Qaagit, uunga ingillutit marseqitigut, imaassinnaavoq tutsiuteqqittoq. Ilumoorputit. Aamma nipi taanna. Soorlu tusaasaqaannavittunga? Ja, uangalu aamma tusaaruloorpara. Soorlu alferpalaaq tusaasinnaallugu. Ilami ilumuunngillat. Ilumoorput. Aa, allaanngilat Musti, upperisaqanngisaannartoq. Qaagit Carsten, allakkanik nakakaatitiviliarpugut. Aa, Steffi, bye. Bye. Nalaasartuuguma. Suna? Sunaana? Kinaana? Qupalaarsuuneq immaqa. Ei, ei, ei! Suit! Kinaana? Ei! Sunaana perit? Uanga upperaakka, Gitte. Malugisinnaava? Uangalu upperaakka. Nipaarsaarlutit. Arraa, prinsi, sorujoq. Uumasunnginut eqqumiitsumik qamannittoqartoq. Timmiarannguatsiarpoq. Sulussorpaluk illarpaluk alluasinnaavoq kisianni takusinnaanngilara. Immaqa Alfeq. Naa, Bobby erpimmersuuvoq. Taanna naalakkumaaraq. Naamik, Alfivik, Alfeq. Inngigissunik siutilik, tikkortumik nasalik, sululik. Ai, ikaniippoq! Naak? Ai, ikaniippoq! Alfi takuara! Ilumut. Immaqa, qulanngilluinnanngilara, kisianni ala. Alfigaruloorpoq. Imaassinnaavoq timmiaraannaasoq. Qularinngilara Alfimik takusutit, Carsten. Taamaammi tappitsigalutit, qaagit. Allakkanik nakkartitsivimmut naggasiutigalugu Alfeqarunarnera erinarsuutigiartortigu. Kisianni uppernarsivinngilarput. Uanga ilimagaara Alfeqarneranik qularuteqanngitsut tassatuaasut Alfit kisimik. Ilumoorputit, soorlu juulimaaq. Taassumami kisimiilluni nalunngilaa ilumoortuunerluni, ilaa? Ilumoorputit, Gitte. Hallo, prinsi Bala. Oj. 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 Uumasummi ilaasa tissinaallarami isikkui, ila ilumut. Assigiinngillat upperisallit Alfinik. Uanga upperivakka. Ilai upperivaat, ilai upperinngilaat. Alfi! Nissilluunniit. Aap, aap, torrallit. Kisianni ilumoornersuut. Imaluunniit asulernersuut. Taannalu Alfit kisimiillutik akisinnaavaat. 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 Aap, tandfeemik kisima aamma nalunngilaa piviusuunerluni, ilaa Gitte? Ilumut. Aap. Suu! Taamaasilluta paasivarput immaqami alfeqartoq. Taamaallaat paasiniarutsigu kinnillianerpaasinnaanersoq. Aap. Piareerpisi? En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Wow. Maali illit. Taava. Ja. Maali illit Alfinik takusaqarnikuuit? Naa, kisianni oqaluttuartoqaqattaarnikuuvoq takusaqarnikuusimallutik. Taamaammat upperissanerlugit eqqarsartarpunga ulloq manna tikillugu. Meeraallunga upperersuarpakka. Piviusumik nunatsinni uumaqataasut. Illimmi? Uanga naluara. Uanga immaqa aamma takunikuunngeriarama naluara upperissanerlunga. Ilami? Ja. Ilaasa, uanga tusartakkakka malillugit soorlu Sjette sans tusarnikuugakku. Taava tassa. Nå, imaappoq. Soorlu taakku piginnaassagut ilaa. Soorlu taakku nalinginnaasumik tallimaagami. Isigisinnaaneq. Ja, naamasinnaaneq. Soorlu nerisagut mamassusaa. Suunersoq imaattorsinnaallugit. Attugaqarsinnaalluta, malugisinnaallugu attugarput. Tusaasaqarsinnaallutalu. Tassa taakku tallimat uagut inuit piginnaassagut. Taava taanna eqqaasat ilaa, inuit ilaasa arfernat. Arfernanni arlaanni piginnaasaqartartut. Taakkuuppullu inuit allat takusinnaanngisaannik, tusaasinnaanngisaannillu suna tamarmi allaaneq malugisinnaasarpaat. Kisianni soorunalimi aamma inoqarpoq tamakkuninnga upperinninngitsut. Uppernarsineqavinnikuunnginnami. Ja. Ja. Taamaattumik imaassinnaasoq ilissi isiginnaartut upperinngikkissi, imaassinnaavoq ila upperigaat. Ila. Imaassinnaasoq ilaasa misigisaqarnikuusut. Tupinnartorujussuusarput misigisaqarnikunik taamatut oqaluttuartoqaraangat, wow, nuannertut aamma oqaluttuartartunik ila tusarnaarujoorluni. Aamma kalaallit qanga tamakkuninnga oqaluttuuttaallutik nuannarisaramikkit. Immaqa taamaammat aamma uanga tiguartillaqqittartunga oqaluttuaqattaatileraangata. Ii. Naa, tassa aamma Issittormiuaqqat naanialissagami. Kisianni ullumikkut takusumik nuanneqaat. Tassa Kaju takuarput pinnguartarfimmiittoq. Aamma Giitikkut Carstenilu puski aperiartoraat. Alfit qanoq isikkoqarnersut. Ja. Kisianni Issittormiuaqqat naanialerpoq. Qujanaq isiginnaarassi, takussuugut. Bye. Bye.